Dungi tarina mapaktinada na berga di langit, masada baru-baru na maruloson mata ni hari, bulani do dituruni patna, 12 bintang do tupal ni uluna, nagabe-gabean do ibana, jalan mangangguhi, ai pabebeona do tongon, jalan mangai lau mangitubu. Dungi tarina mapaktinada na asing di langit, masada nagada bolon songon api, 7 do uluna, 10 tadukna, 7 tupal harajau di aka ulunai. Jadi di sara ihunai sapak tolu ni aka bintang na di langit kabi di dabu tutanui. Jadi jong managai di jolo ni bogu-bogu na naik mangitubu asa buduton na poso-poso na dung tubuh. Dungi di tubuhon ma poso-poso bawah na naik magmahaton sogot na sa bangso maghite-hite tukot bosi. Cai taksisan anak na itu adopan ni debata doho tu habang sana. Nama pogus tu bogu-bogu itu halongonan tu inganan na pinagade ni debata asa disi dipature ledeng ni 1260 hari. Ini masa maha musuhan di Banua Gijang maktong tang ma Mikael gap dohot akka sugu-suguan na dopak nagai mak musuh managai gap dohot akka sugu-suguan na alai dang manahan nasida dang beda po inganan nasida di Banua Gijang. Jadi di pabali managa na bergai ulok nagobi na magwak sibolis dohot setan na pau tohon liat pau tibion di pabali maibana tutanui di pabali ma nang akka sugu-suguan na gapon ibana. Dongi hubege maswara nagogo di Banua Gijang na madog nungasa nuai halua on dohot hagogo dohot harajau ni debatata dohot hamuliau ni Kristus na ay nunga ribabali pangasungi na mangasungi aka haanggita arian dohot bongin di jolo ni debatata. Nunga di taluan nasida ibana hinokon ni mudag ni bigi-bigi dot hinokon ni hata na hinatindokon nasida dang di paghamaul nasida hosa nasida rasa mate. Dungi maglas ni goha mahamu aka Banua Gijang dohot pangisina magja matanui dohot laut ay nunga tuwa si bolisi tu hamu magi masitutu ay diboto otik na matikina alai dung di ida nagai nunga bali ibana tutano dilele ma bogu-bogu na tumubuhon anaki gabe dilion matu bogu-bogui dua habong-habong di pidong gajau-galu na balgai asa habang tuinganan na di halongonan asa disi di patuges sangobas dohot 2 ngobas dohot 1 ngobas holang sian adopan di uloki. Ia uloki dibuksik kodosian babana aik na sabatang aik siapudi di bogu-bogui anggia diaupon batang aiki ibana alai diugupi tanui ma bogu-bogui adi pangangang tanui do babana dibudut do batang aik na binusiko ni nagai sian babana. Jadi tagimas managai mida bogu-bogui kabelau ma ibana magmusu do aka propaganda natadingi akana mangagado tipati ni debata jala maksiho di panidang ni Jesus. Jala di dapoton matu pasir ni laut.